Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mata mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sega ni duavata na Registrar ni Trade Union ki na nodrau taura tale na itutu ena loma ni unioni o Felix Anthony kei Daniel Urai. Tukuna na Registrar o Taito Waqa ni sa dikevi tiko na tikina oqo ena gauna oqo ni bera ni na qai vakasalataki na minisita ni Labour o Jioji Konrote. Dua tale na tikina e vakaraitaka o Waqa ni gadrevi tale ga na veivakasalataki vakalawa ena vuku ni tikina oqo. E sa toro vakavesu tiko na gauna oqo na tabacakacaka ni ovisa e dua na tagane ka kilakasamataki ni a vakaitavi ena nona mate na marama ni Australia o Tracy Ann O'Brien Moore. E a vesu na tagane beitaki oqo ena yakavi nikua ka se vakatarogi tiko ki vei iratou na ovisa. Eratou vakasikova tiko na veivanua okati kina na koronivuli na tabana ni sikolasivi na Tertiary Scholarship and Loans Board ena nodra vakauqeti tiko na luveda mera taurivaka na veivuke oqo. E laurai ni vuqa vei ira na luveda era sega ni vakaiokaoka ena National Toppers Scheme era sa dau vakalewele ena nodra nanuma ni sa sega tale ni dua na vanua e rawa mera vukei kina. Ia na TSLB e vakadeitaka ni tiko e vitu na iwasewase ni sikolasivi e rawa ni ra vukei kina na luveda, okati tale ga kina o ira e lailai mai na 200 na kedra maka. Ki na qito, eratou sa sainitaka tale na konitaraki kei na Fiji Rugby Union e 11 na cauravou mera lewena na Vodafone Fiji Sevens. Vakavinavinakataka o Radrodro Tabualevu na vakailesilesi e cake ni FRU na nodratou sa saini rawa na cauravou. Eratou na keba vata tiko na timi ena Vukelulu mai oqo ena vakavakarau ki na Dubai kei na South Africa Sevens. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.